Ӕгас цӕут, нӕ кӕсджытӕ! Абон иу цалдӕр цымыдисаг ныхасы ракӕндзыстӕм нӕ уарзон, не стыр Уӕрӕсейы сӕйрагдӕр фӕнддаджы тыххӕй. Уый хины Сырх фӕз, кӕнӕ Красная площадь. Сырх фӕзыл цӕуы 500 азмӕ ӕввахс. Сырх цӕмӕн хуины, уый бӕлвырдӕй ничиуал зоны, фӕлӕ мӕнӕ раздӕр та хуындис торг, уымӕн ӕмӕ дзы уӕй кодтой куыд базары, афтӕ. Фенын дзы ис ӕрмӕстдӕр иу цырт, кӕцы ӕвӕрд ӕрцыд Кузьма Мининӕн ӕмӕ къняз Пожарскийӕн. Ноджы ма дзы фенын ис стыр царь-пушкӕ. Уый у тасуадзӕг сармадзан, фӕлӕ афтӕ рауад, ӕмӕ иунӕг хатт дӕр нӕ фехста. Ныры рӕстӕг уыцы ран хӕдтулгӕтӕн цӕуӕн нӕй. Фӕлӕ раздӕр та сӕ бар уыд ӕнцонӕй рацу-бацу кӕнын. Уӕлахизы парад кӕддӕриддӕр вӕййы ам, Сырх фӕзыл. Кино «Красная жара» ист у Сырх фӕзыл. Уый уыд фыццаг фӕсарӕйнаг кино, кӕцыйӕн бар радтой ам исын.